Boas horas, pessoal, boas horas. Ser bem-vindo ali na Pode Saber. Depois de um mês, teremos férias. Já não estou de volta e em grande estilo, com um convidado internacional. Sibi na casa. Maneira, mano. Prazer, mano. Yeah. Obrigado. É sempre é uma satisfação estar ali por frente e nesse programa e saber me incluindo na, no processo de vir para cá ver e hoje o pôr na boa agenda. É gratificante mesmo saber isso, mano. Mim que te agradeço isso ali, a oportunidade isso ali para divulgar o trabalho. Sempre tem ganho com encher boa, Ou não? Yeah, sempre no, no troca ideias via online e hoje no ali de junto. É gratificante e se pessoal é um jovem artista, talento que te labuta, se não tá falando ali labuta, pô, rapacinho ali 10 que tipo que está no mundo online sempre, então já lá te lança alguns cursos, alguns trabalhos. É um jovem dedicado na música e essa dedicação, Sibi, é por amor ou é por algo maior? Ou menor também, que sei amor que amor será ouvir. A mim da família é tudoso, da família por amor, da família por algo maior, como não acredita, mas me me algo divino, né? Não acredita, mas música com com bem qual é que sou é que sou amor, acho que botar na sequel. Mas aquele é meu ponto de vista, né? Eu não acredito em tudoso, me algo divino e me amor também. Nice, Bom, desde que te lembra, anda a fazer música, és menino, velho. Ou não? Queria com música dentro de casa. E no bem mais provocante, música, eu dou show para música, em termos financeiros, eu investi bastante. Já você tem retorno, ou ainda está a ser um investimento em quarta fase, ou é aquela parte, amor, que você te perdura mais do que aquela parte de retorno financeiro que você quer alcançar na música? Aquela parte amor que se perdura mais show. Yeah. E retorno ainda não, ainda fazer para amor, mas pensando no retorno, claro, financeiramente. E não se aporta boa, boa evolução em termos artísticos e cuidados que tem feito em termos de boa imagem. Hoje, só que não é um videoclipe de Sibi lá atrás, anos atrás, com o último videoclipe que você está lançando, estou em uma certa evolução. Cá, de aquele Sibi, aquela artística, aquela apresentação. Essa coisa que bate torna naturalmente, fica mais rico com o tempo, ou o mercado exige para o Sibi estar com melhor qualidade? Não, não acredita, mas hoje em dia anda a fazer música com outro propósito, um outro foco. Antigamente, se calhar, nunca tinha um propósito nem um foco. Ele aqui tem outro amor também, né? Dá fazer bem para mão gosta, você entende? Hoje em dia anda a fazer para mão gosta também, mas tem um, ele tá junto amor e um foco. E um outro propósito. Se calhar ele aqui ponta a fazer de uma maneira diferente daquele que o mercado te exige. Então hoje eu tenho algo a mais na mesa para analisar antes de botar um trabalho. Exatamente. É que aquele Sibi, lá, aquele menino lá frente, não, só por gosto, só por amigo, só tá fazendo, de base improviso, será com aquela emoção da fase. Aquela emoção, lança na emoção para morrer em gosta, não. Hoje em dia é mais detalhado, é fuzzy, analisa, ou esse tá para lança, hoje mo que tá para lança, mo que tá fazendo para lança. Oh, não. Yeah, hoje em dia é mais detalhado para morrer outro propósito, outro foco. A nível musical, ó, que tem musicalidade que você começa lá atrás, e horas que não reporta hoje o que é feito, o que é consumido em massa. Você sente, mas tem mas você tem diferença ou você na mesma? Quem que você começou hoje, você também com aquele mesmo vibe que você começa lá atrás? Não, gosto que usa-se mais avançado. Gosto que usa, gosto de ter mais facilidade com fazer música também. Que antigamente nem é tempo para gravar um som, tem que estar dar tchara, traz chapéu para uma equipe de estúdio para gravar. Yeah, mas hoje em dia eu tenho mais facilidade com fazer música e não se está fazendo com qualidade também. Facilidade, mas não tinha qualidade. Yeah. E pronto, hoje em dia a coisa está diferente do que antigamente. E em termos musical, da musicalidade, do estilo em si, você não evolui como bom fazedor de música, não Sem evolui? dúvida. Ou mode? Sem dúvida, não evolui e tanto. O que mais me admira na evolução de música hoje em dia é em termos de sonoridade. É mim que ela está trend sério. A minha música, não aprecio a letra, não apreciador de letra, mas melodia, sonoridade está trend sério. E hoje em dia não está muito avançado nisso. Yeah. O mesmo rappers, como antigamente era aquela cena, rap, eu sei que é aquele rap cru, aquele que lá. Mas hoje, mesmo rapaz que é old school, que ele só falou mais se falar do rap, essa tenta entra naquela onda de melodia, sonoridade também, para modo que ela hoje em dia, que ela é uma das evolução de música também. E principalmente nas músicas, né? E aí kela pa mi é un di kes evoluson ki é notável pa mi. É notável e N curti, e mi também entra nes onda, sonoridade. E, e es, es parte dentro na sonoridade ser mais cantante assim. Yeah. Não sei te pedi rappers ou bu ta atxa ma, Vai, ma kel é sta un, tranquilo? kel é un, kel é un questão um bocadinho polémico. Não, é que a questão de perder rapper, rappers, mas no, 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 só que no aprimorar, no pôr mais, mais sabe, mais, mais moderno, Mais ué. musical, né? Mais musical. Nunca se perde aquela essência de rap, não. Não estou a coisa para aquele lado lá, não se pôr mais modernizado também. Ok. Não se não hoje para outro lado e acabou de pé não é para outro lado também. Tudo, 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 tudo coisa tem um. Mal quem te explicou, é. Tudo tem um lado bom. Yeah. Você não, a mim nunca gostaria de coisa para lado bom. Tudo tem um lado bom. Você Yeah. tem, tudo tem coisa tem um dos lados. Mas a mim estou para aquele lado de que será mais modernizado, mais, yeah, mais para lado que nos que público se exige gosta, ué. Yeah. Tem uns que tá falando tipo mal, se torna mais comercial ou, ou algo do tipo, desde muito tempo. Tem uns que tá apontar o dedo e tem, tem que rapper mais conservador que tá aqui um ou outro já começa a ter desponta em termos musical ou ou já parece mais cheio, se condena, mas se torna comercial. E hoje no setor aporta, mas tudo é comercial. Tipo, é difícil hoje ter um, hoje um, um artista, um rapper que, que, que se atenta naquele, naquela parte de, de business. E a horas que fazer música tem-se custo e logo também você pensa no retorno. E ao que você pensa no retorno, você comercializa o trabalho. Yeah. Então você leva para aquela onda lá. É, é certo que a hora que você, por exemplo, você perde rapper, tem certas coisas que rap te permite que outro estilo, se calhar, que te dá permissão ou você Exatamente. fica um pouco restrito de fazer. Tal e qual. Yeah. Não sei se você sente isso. Yeah, claro que te sente. Yeah. Sente na pele, bro. Deli Boy, Deli Boy é um produtor que vou buscar à frente. Falar um pouco de dessa criação. Dali Boy. Dali Boy é, é, um, é, um, é um amigo meu Yeah. é, que está trabalhando na parte de visual, de videoclipe. Você vê aquela cena ali, tudo alguém pensa. Aqui foi Dali Boy, tudo alguém pensa. Meu, meu, um, se um produtor, mas no sentido de, de, de label. Yeah. Áudio, aquilo que não, é só parte de vídeo, mano. Mas alguém está associando a Dali Boy, mas nós é um grupo, ué. Mano. Ainda pensa, tá? Yeah. Mas não, é um amigo de meu, ele chama Clayton, super talentoso também, ele que ainda trabalha com ele desde sempre na Natuga, ainda trabalha com ele, mas um também que chama Oda, de Majesty Films. Yeah. Yeah, mas, mas ainda trabalha mais aí com o Dale Boy. Mas todos é craque. Yeah. Yeah, ele é mais para a parte de vídeo, mas tudo ainda pensa em um grupo, mas é que é grupo. Para morar então um 12 músicas próprio que, que chama Dale Boy. Yeah. Mas foi a, uma forma de, de homenageá-lo, ué. Para além de, de nós é um amigo que está fazendo videoclipe Yeah. e é nós é uma família, ué. Faz aquele som Dale Boy mesmo. Acho que a partir daquela música lá própria, tudo ainda pensa Dale Boy. Dale Yeah, Boy. yeah. Tudo ainda pensa meio um grupo, é. Yeah, mas é que é grupo, ele é um producer, ele é videomaker. Yeah. Ele está fazendo videoclipe. E, e nessa dança que bobo está, está fazendo na música, é sempre bom quando com esse tipo de pessoas lá que está lá para boa e que está colabora para o processo. Muito bom. Por acaso, ainda agradeço o universo, ainda agradeço a Deus. Mas sempre na minha caminho, na minha, na minha trajetória, encontro amigos que, que é talentoso Yeah. na área de, de, de arte, de música, ou, ou seja, na videoclipe ou na áudio, visual, designer, tudo. Sou amigos talentosos, graças a Deus. e pronto, na minha, na minha trajetória encontro com o Dale Boy, mas esse filme também que é Oda, Yeah. que é que ainda trabalha com coisa. E pronto. Ah, bom começo, não é para o começo, o Sibi. É, que foi na Portugal, foi na, na praia, né? Não, foi ali, foi ali. Bom, ainda canta desde. Já. A minha primeira letra que eu fazia tinha uns 14, 13 anos para lá. Yeah. Yeah, no sétimo ano. Primeira música. yeah, yeah, sempre. Mas a mim cria com música na casa também. Cria com música na casa. Nem que artistas, não. é. Amantes de música. Ué. Minha família, a maioria do interior de Ilha Santiago, de fora. Minha que mais fora é só música, mano. Ih, Só música mesmo. Então cria com aquele hábito de ouvir música sempre. Rap bem, rap bem entra na minha vida foi 14 anos também, 13, 14 anos. Yeah, começo a fazer as primeiras rimas na sétimo, oitavo ano para aí. Yeah. Ainda lembrei a primeira letra, era em francês. Me emociona, sétimo ano tinha francês. Primeira vez que narro francês. Mas uma letra em francês, já até hoje ainda lembro que letra. E mora Não, que só vou para um bangante agora. E mora que se vai para lá para Portugal agora? Epá, Portugal foi foi por causa de má fazer um curso ali, mo que não ta falei, curso médio, um curso profissional. Surge a oportunidade para má fazer aquele curso lá. Um bem, yeah, e hoje não está lá estabilizado, graças a Deus. Você sente português na casa, tipo... Não, mas português mano. Mas... Não, ainda hoje, cara, te apresentar, ainda hoje gosto de comentar esse assunto, cara, te apresentar um vídeo lá de um português que fala para pessoas volta para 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 essa terra, yeah. uma Portugal de portugueses. Não. Entende? A mim que ele faz, ele é um ultrapassado, agora assim, só carambejo, me nem te diga, se está num vídeo, tem outro aquilo. Yeah, é um vídeo recente que, que se yeah. viraliza nessa época. É, isso acontece sempre. Para sempre não, acontece de vez em quando. Yeah, porque últimos tempos ele tem, tem, tipo, Portugal tem recebido teu comunidade de CPLP, tipo angolanos, brasileiros yeah, e cabo-verdianos também, também. Então, você tem alguns rebuliço na, na requisito de morte que as pessoas também, morte que Portugal também está com que as pessoas lá. Yeah. Onde que esta flama, mas que as pessoas muitas vezes também para benefício de que os trabalhadores que tipo de, para, na custa de português. Ah, ok. Eu sei para morrer, o Portugal se reporta, tu a hoje, eu estive na Portugal. Yeah. Eu, cabo-verdiano que se lá te, te colabora, te trabalha, é, é teu demais. Se gosta de mandar tudo que é cabo-verdiano para essa terra, é visível. Nunca estou em qualquer produtividade de Portugal. Mas que ele, a mim tá chama, que ele não se fala um bocadinho de preconceito e racismo, mas tá chama que ele é um cena mais, minha me já senti na pele também, né? Bom, na altura não estava mais para norte e lá tem mais que a cena lá para a maior comunidade de norte e é mais, é mais de ser idade. Mas aquele cena lá não estou sentindo mais naquelas pessoas de ser idade que tinham aquela mentalidade ainda um bocadinho fechado, um bocadinho atrasado, entre aspas, né? Yeah. Mas hoje em dia, nas jovens, nunca estão muito sentindo, não. Eles, eles são quase africaninhos ainda conosco. Yeah. Yeah, e nunca estão muito sentindo, mas comunidade, base de ser idade, não está não tá sentindo um bocadinho aquele peso de, de racismo, um bocadinho, sabe? Yeah, é necessário corta e se mora flor, malta jovens está cada vez está cortando. Yeah. E graças a Deus. O que é nativo de português tá fala, tá fala nos nos língua, tá comunica conosco de forma tranquilo. Então, percebe todo nos música e música só bonito permite. próprio. Yeah, e música terapia um corpo, é um tuga, ela tá racha funaná. E, e música te permite que lá. Yeah. Yeah, e música só te permite aquele aquela união e aquele aquele, aquele intercâmbio de cultura. Até entende? Yeah. Quebra fronteiras própria música. Yeah. E falar negócio na música, se viu teu música aqui para mim é um dos mais bonito lançado nos últimos tempos. Yeah. Boco Kelly Marques. Ele é Cami. Yeah. Eu. Por acaso, por acaso canto bu bu chega de posto aquela música lá, yeah. um ênfase, não sentiu o goé. Não. Um senti, sincero, mano. Na pele, vamos sentir a música lá. É sincero, yeah. um gosto, um gosto. Toda pessoa, meus amigos próximos, que apresenta aquela música, yeah. Te encanta, te entende? Yeah. Agora a questão à volta disso é música tão linda que ela porque que atinge 1 milhão assim? Qualquer problema, o que é que isso falta? Epá, a mim, isso nem me, se calhar nunca estou sobre respondeu. Yeah. Se calhar não me soube mais conceitos de quem aqui está mais, de quem aqui é conhece coisas mais de que mim, entre aspas, né? Nunca sabe, nunca sabe o que é segredo. E ela, sinceramente, nunca se respondeu. Mas, a mim acredita, a mim acredita que eu na trabalho. E só no trabalho, a consistência que ele quer de nós um dia tá chega, né? Nunca também falou também, mas yeah, eu mereceva, claro que mereceva, né? Mas pronto, o que você não está fazendo? Yeah. Sou... Mas a boca tá passando na cabeça, pô, analisa, eu falo, o que que falta, né? Falta? Um trabalho que ele, tipo, para morte, eu. O que que se passa, man? Ó, que depois tem uns e outros trabalhos, não desmerecendo, mas... Sim, não desmerecendo. Mas, fogo, é... Eu, nunca sei, o que é que falta, nunca sei. Pessoal, nós vamos ouvir aquele música, nós queremos exatamente aquela música ali. Ele, Cami, aquele menino ali, uma bom junto com o Cibi. Yeah, super talentosa, super, uma super, música super. Lindamente, sabe, na YouTube, nós bem, nós põe, yeah. Tá? Falando daquele menino ali, Kelly, qual era ele? Eu, ele é um menino super talentosa. Bom, dura se traz para a grava. Ah, é? Yeah. Quase para lixoxar. Yeah, man. Depois, tipo, ele... Eu gosto de música, man. Ele tá vive, ele tá vive música. Ainda, não tá chamando ainda que ainda que bem na ele se peixinte mesmo para ele que tique se fazer. Yeah. Yo, música, música. Você entende? De vez em quando ele tá fazendo música assim. Chamando, falou, eu, vai estúdio, e diga ela, dá puxa para ele. Ele é um menino super talentoso. E tene música mais doido que li, mano. Você ta acredita? Ah, nhos tene música na gaveta, mas sabe que li? Muito mais sabe ainda. Ta duvida. A mim ta, ei, moço, a mim ta flow. E kel dia que chega que lá com aquela música lá, Yeah. N obi, N fla, no, kel-li é ka son. Ka mi N ta admira se prosesu di di kria kuzas, di kria melodia, di skrebe. El ta skrebe diferenti, man. Yeah. Ki akel, ki akel ki padron, padron enti aspra, el ta femininu ta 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 kustuma ta skrebe. El ta skrebe diferenti. Ami a ke N obi se letra, N ta pensa, un omi ki sta skrebe, mo. Yeah. Yeah. Pa traze merese mudjer, ó. Não, mo. N ta pensa un omi, modi el ta pensa ku un kabesa. El ta pensa ku. Ne. U kre fla mudjer ka ta pensa? Não, Sim. mo. El ta pensa ku un kabesa di omi, mo. Não, mas sério, mano. El ta skrebe un kuza asi. Ok, txa nos un izénplu. Ok. Nos omi normalmenti. Yeah. Nu ta skrebe do tipo. I txa nos un izénplu. Ami N skrebe un son pa txora, gosi li. N ta fla-u si, ya, si bu. I ben, ma so ka bu fala-m di love, pamodi N ka kre sabe di love i di kila. El é si yo. Yeah. É um exemplo que Ah, já percebo, porque realmente é quando há temáticas que homens está Mulher produzem. te romantiza mais, São Flor. Mulher é diferente de homem. Mulher te romantiza mais. Yeah. No, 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 no geral. Mulher Não te sei, rom- não sei até que ponto. Amigo, anda considerar homens que é até mais romântico. É mais que mulher. romântico. Ó, quando fala de artista, yeah, música. Por acaso, meio romântico. Por exemplo, Ah, sabe, não, é só romântico. falou, olha na temática, olha na temática que bobo tá lança em termos musical. Yeah. E hoje é o que mulher tá fazendo às vezes. Vai um Soraya Ramos mesmo fala, boca balinar. Não, que o Soraya Ramos quebra tudo barreira. Ele é um puro, que ele, que ele, que ele, que ele é próprio, que ele é um exemplo de ele próprio encerrou, de um que só fala de, de artista ali que que Yeah. que quem explicou. Não, mas naquele, naquele tema ele dá para pôr também em termos escritos, Yeah. mas em termos temática, ele é diferente de, do padrão, Ele daquele que escreve notou. diferente, mano. Nunca sabe mal quem explicou que ele só ouvindo Yeah. para para perceber concretamente o que que foi de maneira que ele escreve mesmo Yeah. para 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 homem. Maneira que tá maneira que tá que tá digita. Mano. Ainda fica incrível. Eu falei, oh, qual é? Tem um, eu tenho um pulso, mas eu tenho coragem para falar isso, mas aqui ele se não eu falo, qual é? Yeah, ele, ele, Nice, nice, ele é nice. incrível. Kelly sua Tobino, que arco a toi, por com o Maro ali no estúdio, fica Yeah. sempre meu fã. Gosto do voz, de maneira de canta, de jeito, Yeah. que entrou no videoclipe. Cá. Gosto de apresentar também ali Rito naquele projeto ali. Yeah. Rito é uma pessoa também que nós já junto com ele na, na algumas parceria musical. Exato. Qual é de, de, desse, desse parceria e como é que acontece essa fusão? Rito surge de uma maneira engraçada. Rito, Rito é minha colega e amigo, então colega, yeah. colega de trabalho também. Yeah. Rito sempre está falando, tá canta. Rito não está bem de trabalho, sim, não está contra. E o homem tá canta, eh. Amigo, não tá pensava, mas a falar naquele cena, tipo, yeah, aquele é mais um que se falou, tá canta, só morre, sabe, mas tá canta, Yeah. essa vez já tem cabeça, mas hoje em dia não tá, não tá conta que a história, ele não tá ali. Mas nem tá ligado, ele, mano, só canta, yeah, você fixe, bro, tá canta, yeah. Um belo dia, eu mostrando esse som, um som que eu gravava antigo, antigo, assim, mas, mano, antigo, mano, me engano, uma letra, mano, vou escrever ontem, ó. Ele tem uma capacidade incrível de escrever e me admira ele, é um gajo super talentoso também. Punchline é com ele, trocadilhos, mas ele Yeah. te puxa para a cabeça, rito, é rito bom demais. E, e tá cá para complementa bom como artista e o trabalho também, está cá para Tá complementa, aprendi com ele. Tem uma coisa que aprendi com ele que é paciência. Yeah. No processo de criar música, paciência. É uma coisa que ainda tinha. O era tão faz, faz, sei. Não, faz, faz. Paciência, tá a falar inimigo de perfeição. Eu Yeah. hoje, eu hoje entendi que ela é qual. Eu tenho teu paciência nesse processo criativo. Ela não tá pegou música, gosta ali, não tá fazendo. Ele tá para, ele tá analisa, ele tá reanalisa, depois tá torna analisa, e ainda tá ainda ainda tá algum defeito ele fala assim, eu queria não tá muda. Yeah, ele ele tem lado bom e tem lado mau. Ele é o profissionista na coisa que ele tá fazendo. Yeah. Empreende aquela coisa. Isso é bom. E ganha com isso também. Tem um tema, acho que nós dois nós ostenta, uns coisa lá, tipo sapato, alguma coisa do tipo. Muito tema chama aquele 200 euros na P. Já, 200, 200, 200, 200, 200. Eu nem consegui falar, 200 euros na P. Eu imagina, eu. Pô, mas Yeah, tranquilo, tem um sapato mais caro, não? Não, aquela foi só um, é um figura de estilo, sei lá, mano. Aquela foi... ah, mas aquela só foi uma referência a, a, para mostrar, mas, mas se hoje, se hoje não tem um sapato para não calça, A não foi 200 euro na pé, mas podia ser um sem pó. 200 euro pa, é, é ta soa mais sabe, é ta soa nele mais sabe no pulo, é que é pa modi é concretamente um 200 euro que está lá não. Mas a bate um tira videoclipe que custa 200 euros. Mas é, é só uma referência para não mostrar pessoas, mas se hoje não tinha um sapato na pé, eu não sabia, mas eu não andava descalço. Se não tinha um prato na mesa hoje, eu não sabia também o que é que era passar fome. Foi só uma referência, nem que ostenta. Só ajuda, só ajuda mensagem no fundo, no fundo é que é uma ostentação no sentido de ostenta aquilo que não tinha, não. Ele mostrou de onde que não bem e não sabe onde que não está também. E fingaram na chão também. Ou não? De que você que faz com o Rito naquele projeto? Aquele que é assim, mais sabe, que gosta mais? Cabeça na Lua. Cabeça na Lua. Yeah. Aquela música, ela... Ainda costuma falar que aquela música é uma profecia. Yeah. Mas a música, ela... Um escrever... Você vai que escrever uma coisa, você pensa no futuro. Yeah. Você pensa no presente, mas ao mesmo tempo você tá viaja no futuro, sim. Yeah. Então, aí Cabeça na Lua, ele tinha som favorito, não por ser meu e não tinha som meu favorito, mas tinha as músicas próprias favoritas. Yeah. Yeah. Tá conseguindo dar um pedaço daquela letra? Trouxe o refrão. Um sariba de mundo tá tora, ma cabeça está na lua, noite inteiro que te dorme, mata te só te sonha, esse flama sonha meio de graça, pa concretizar tem que pagar, e me firme na estrada. Corpo entende meus e não esgatarão nada. Ei, não se põe vence e deixa as custas praga. Yeah, aquele. Yeah, não se põe vence e deixa as custas praga. Yeah. Tu rogaram praga, sim? Mano, praga. A onde socorro, O vírus, ei, não, abo, não, ah, não sei como Se calhar aquele que foi. Abo, abo que o vírus está dizendo, não, a vera sempre está falando a mim, aliança para não ouvir. Se calhar aquele que foi aquela música que chega 1 milhão ainda. Já troça. Eu tenho a benção cabeça. É que é normal que a música chega 1 milhão, mano. Pode. Não. Não, tem que a benção cabeça. Manga foi no sentido mas alguém se roga em praga é um escudo, é um defesa, você entende? Um fala, não se põe vence e deixa as coisas praga. E no sentido se botam praga, a mim não se põe vence, você entende? Se queres botar praga. Nunca falando no sentido mesmo, me sabotando, não. É um defesa, olha. Logo, já Yeah. E aquele. Nice. Falando ali, em termos de criação, hoje na Portugal te vive com o trabalho, aquele correria diário, que não sabe que é fácil um imigrante estar na terra. Hoje, se calhar, tu considera imigrante? Oh, Mário, eu estou considerando eu estou lá, eu digo negócio. Não, Mo, abo. Mo, me imigrante sim, mo. Mano, sabe, tu esse correria, ainda você tem tempo para produção. Falando, mo que vida de Síbia, assim. É, quando que você decide estar no estúdio, para grava, é fim de semana, e depois de labuta, é mole. Mano, estúdio, a mim tem estúdio dentro de casa, né? A minha home studio, Clandestino Music. Yeah, Clandestino, Music, yeah. Clandestino Music é lá na casa mesmo. E ela banta dá uma inspiração, chega bem um pulo, entende? Por acaso tem aquela facilidade lá de sentir cena, chega bem um fazer. Agora, aquele correria é complicado, mano, é complicado. Se calhar, gosto falando nisso, lá que tem entre aquela parte de que pergunta que fazendo, coisa que só falta. Só falta, se calhar, é tempo. Entende? É tempo de dedicar mais na ele e fazer coisas acontecer, se calhar na parte de autopromoção e seguir mais aquilo, entende? É tempo. Bom, aquilo correria também é que é fácil, não é? É que é fácil. É cansativo. É gastante, né? É gastante. E não te acaba por fazer para pa amor, entende? Hoje em dia a gente tem outro foco, a gente tem outro propósito e você até tenta, você até tenta ganhar tempo, entende? Mesmo que ele correria, sempre tenta ganhar tempo, porque é para fazer, por isso que não fazer o negócio de maneira diferente. Yeah. Mas tem facilidade e também tem entra aquele cena de que ele correria, a mim sempre me produz em a cabeça. Sempre, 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 sempre produz em a cabeça, da grava, da capta em som, da compunha som, e mixagem em mim, master em mim, Clandestino Music, que sério, Clandestino Music 10 e captação a masterização, yeah. Mas é que tem aquela cena de tempo, não fica com pouco tempo, acaba para começar a trabalhar com outro produtor, que é Rai Beats, ele está sendo assim, não sei se conhecer. Ele que está fazendo, gosto que ele que está trabalhando parte de mixagem e masterização. E mas acaba para bem naquela onda lá também, por causa de tempo, por causa de outra coisa também, qualidade, entende? Yeah. Pô, alvez outra foi só botar mas está direito, mas se calhar se mete uma outra yeah. visão, se calhar pode ter um... Exatamente. E ele também é um gajo craque, super yeah. talentoso nisso e super talentoso também. No início foi um bocadinho estranho, para morrer. Ao que se acostumaram com composição, qual era outro alguém para composição? Yeah. Moça, aqui mesmo, moça, falta alguma coisa assim. yeah. Exigência que eu tenho com o mesmo, mas por acaso é um gajo super super fácil de trabalhar. Nice. E hoje em dia não se trabalha sempre. Ué. Yeah, então você não te rapporta. Hoje, por exemplo, você fazer música, mas tem coisas que você faz, dedica 8 horas mais por dia para ele. Por exemplo, que o trabalho que você faz yeah, diário. Minha trabalho diário. Você acordou para aquele trabalho, para fazer aquele trabalho diário. Que ele é tomou 8 horas mais por dia. E acho que ele até limita tchau, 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 tchau para quem é que tem um sonho de, yeah. de viver de música, mas bu tem um outro, bu te dedica o tempo a um outro trabalho. Botar se se hoje decide música e maneira é de conseguir single de forma mais rápido que aquele processo que se acontece hoje nesse formato, se calhar mais lento porque que os outros a fazer que então que para dedica só a música para larga outros yeah. outros trabalhos, yeah, dá assim. Tipo, foi música, você pensa nisso, é? Yeah. Você pensa nisso seriamente, não? Yeah, você pensa nisso seriamente. Para modo de... A mim acredita, mas tudo que você entrega de corpo e alma, você dedica, você trabalha, você tem resultado, mano. Você tem uma hipótese. Você dedica de corpo e alma, você trabalha, consistência, você tem resultado. Yeah. Agora, se você dedica de maneira que você falou ali, naquele tom que você falou ali, o pode ter resultado, mas é mais lento. Você entende? Yeah. Por isso você pensa seriamente nisso. Dedica só a música e, e seguir aquele caminhar lá. Nessa andança de música, mundo de música, se ser injusto que bom ou se tudo tranquilo? Epá, aquele pergunta ali, a maturidade está fazendo pensar diferente, igual. Para morrer, já tive revoltado com mim, yeah. com mim e com o público, falando assim. Mas a maturidade vem fazer um ódio, uma coisa que assim, não. Às vezes o problema é que só não é alguém, não, só não é bom. Você entende? E hoje em dia, nunca sei nem um pouco revoltado. A mim próprio, sempre não falei meus amigos, e Dale Boy, Rito, falei, eu mim gosto. Tem uma cena que mentaliza, mas estou jurando show também. Eu gosto que você começa a fazer música. Eu gosto que você começa. Gosto que começa. Yeah, está na treino. Pô, alguém que começa com 13 anos, já passa uns mais de 10 anos. Não, é para morrer também. Simão falou, não está a fazer bem mais para amor também. Nunca tinha um foco, nunca tinha um propósito com ele. Hoje em dia entende. Yeah. Mas aquele é uma coisa que me não pensa para mim para ajudar. Cresce, né? Yeah, para eu não seguir para frente, me pôr na cabeça. Gosto que você começa. Eu assim mesmo frustra, me fica revoltado, para uma hora a gente tem muito ano para fazer música, isso mas aqui de catará, mano. Tudo coisa lamentações que está trazendo num progresso. Não, que está trazendo um progresso. Isso, e se não for maturidade, hoje em dia dá para pensar diferente. Yeah. E hoje, se calhar, tem mais instrumento com a experiência que eu tenho, você consegue avaliar o percurso, você o que faz e coisa que pode fazer diferente. Para posicionar. Me acredita, mas se calhar é aquele bu timidez, você entende? Yeah. Porque lá no fundo tá a porta, você tem aquele timidez, ou então se a porta, teu às vezes está lá topo, e que nem é que é melhor do mundo, yeah. não. Yeah. É para é esta posiciona, você entende? Esta garante, esta bem à frente, esta bem, esta busca, esta com a porta. E é que tudo alguém que tem aquele pachorra de seta. E minha tinha. Yeah. Yeah, porque ela tem outra timidez também, né? Yeah. Um gajo, sempre foi um gajo reservado, bro. Yeah. Reservado. E, mas um beijo ainda fazer bem para amor, ainda fazer para um gosto, sabes? Yeah. Nunca tive ambição com música. Hoje em dia tem. Uns anos para ali tem. Yeah. Mas yeah, eu nunca tive uma ambição com música ainda fazer bem, nem que só para fazer, ainda fazer bem para uma hora própria, ainda sentiva, mas a mim não se pode fazer isso. Oh, não. E a minha maior desabafo é na música. A mim, a mim gosto ali, a mim com palavras nunca muito bom para não se fala, para não se explicar coisa, mas N ta bai la na casa, N ta skrebe kel podcast li é un múzika. Yeah. Ta mais livre, ta, ta solta melhor. Exatamente, N ta solta, sem dúvida. Último trabadju, ten un parceria ku Atlântica, que, que sai múzika Stangu. Stangu. Lá na Stangu, yeah. Muita alguém só perguntando o que é stangu. A mim sabia muito. Badiu e na por cima, o que é stangu, mano. Na Stangu, na Stangu, Stangu, Stangu. Aquilo é um termo mesmo, mesmo crioulo mesmo. Fundo mesmo. Yeah. Mas pá, aquela referência ali, a mim estou a ouvir músicas antigas também. Estou a ouvir tchau. Bem, lá na Norberto, conhece a Norberto Tavares? Yeah, foda-se. Fã de Roberto. Yeah, estou a ouvir Norberto Tavares, tchau. Bem, lá na... Um dia, um belo dia, se tu ouvir uma música de Norberto Tavares, é chama Jaburão Custango, acho eu. Ou Forte Jaburão Custango. Yeah, tem Não que sabia, ter. yeah, não sabia aquela música e não estava num fase e não estava num fase criativo meio meio romântico. Yeah. E caiu cima luvas, ué, um mobílio, não falei, não, aquela expressão ali é muito sábio, mano. Yeah. Um panhalão, fazer aquele estanco. Mas muita gente se pergunta o que é estanco. Yeah. E o trabalho foi feito com, sim, com a Atlântica, que é um jovem promissor também, bem talentoso. Eu sou um curiosidade, o primeiro videoclipe que me fazem, o primeiro videoclipe oficial, arquivo próprio, só o gajo aí no YouTube. Foi qual? Foi aquele gajo de Wilson Xavier, ele chama Wilson Xavier, ele está residindo na Maio, é de praia, mas agora está na Maio. Yeah. Então eles voltam em encontro, então. Volta em encontro, vários tempos. Mas foi tudo mesmo, combinaram, foi uma saber. Yeah. E aquela música foi produzido para ele, instrumental foi produzido para ele também. Eu mandei que instrumental, mas caiu em cima da luva. Eu falei, não, mano, aquele ia estar. Aquele outro dia a gente tinha música feita. Yeah. Falei, não, só em terra não estou a fazer vídeo. Me apanhei na Ilha do Maio. Foi, foi um processo bem interessante, por acaso. Foi cansativo e interessante. E eu sei aquele que sei. Aquela Eu vou música. chegar hoje? Ih, Não sei, era sai replay, quase que lá. Que música que deu mais canseira, Sibi? Na, Na fase. na fase? Yeah. Tipo, que deu mais canseira na cria, na escreve, né? Se calhar. Tem aluno assim que foi mais exigente, pô, me. Vamos hoje. Ou tudo tá saiu com facilidade, assim. Não, por acaso, eu te sei com facilidade, mas é, é aquele cena que eu falou, hoje em dia eu sou mais exigente e mais paciente que eu fui me empreender com o meu brother, né? Yeah. Yeah, é, é que para mim é que eu te sei com facilidade, eu te sei com facilidade, mas então analisa o show. Yeah. Ah, hoje em dia você está fazendo música com mais calma também. Mas hoje em dia, e stango, um flow, mas aquele outro dia já sei, mas praticamente é que estava aquele outro dia. A mim aquele outro dia me pôs só 4 versos. Um pôs 4 versos e eu senti uma música que tinha aquele progresso, mas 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 só que nunca esforça. Nunca esforça o processo, mas às vezes você escreve música, da bloqueia, Yeah. da nunca esforça. Mas aquele se fosse uns 6 anos atrás, esforça, não, que tem que terminar longe. Yeah, mas por acaso nunca sabia flow, qual que música que mais dá um trabalho, assim. Mas eu gosto de tudo ser um trabalho para mim crer. Ou não? Yeah, e aquele processo de exige uma coisa tem que ser naquele ponto de mão crer. Gosto não é um pouco para chegar na Portugal. Oi, Portugal se move pastura, curso médio, quer dizer, aquele, Yeah, yeah. naquele cena de jovem, se eu sei, tinha mal, ainda está a sair para curso na curso médio. Consegui terminar aquele curso que eu ia fazer? Termina assim. mano. Consegui? Yeah. Era na coisa que eu ia. Vamos fazer técnico auxiliar de saúde. Auxiliar de saúde. Yeah, Foi... Cheguei a trabalhar na área ou nem por isso? Cheguei a trabalho, por acaso cheguei a trabalho. Trabalhador, mano. Yeah, por acaso cheguei a trabalhar na área, foi só um ano. Yeah. Foi só um ano e poucos. E mora que você encontra na altura Portugal, quando chega? Bom, me adapta fácil, mano. Yeah. A mim, se me manda está claro, e não era cultura ali, mano. A mim, creio nem horário, creio nem cachimbo, entendeu? Cachorro, né? Não, e, eu vou, tipo, era horário, mamá, e família, aquilo que ela, mas me quero A mim tem que chegar, ui. A outra semana na praia era chicraro. Amor, amor. Era chicraro na praia. Na praia, chicraro, quer dizer? Chicraro que esse que deixaram sair. Sei, Que mamata nossa. se riba dele, sim. Que mamata se riba dele, sim. Nunca. Eu estuda. Ei, ele. Então, Não, mas parece não. mínimo chance. Não, não. Não, não, não. Por acaso não vou. Mas tá parece que para mora meio aquele cena que me falou, meio boi reservado Yeah. também. Yeah. Meio boi reservado, mas minha mãe nunca nunca fitxa-m si no. Sempri da-m kel liberdadi si, dentu limiti, ne? Ma edukason tanbe ki N leba tanbe faze-m ser kel ki mi oji tanbe, ka si? Un algen asi más reservadu. Bu tive oportunidadi di ser un thug na praia ou nem por isso? No, mas credo, nha mãe ta deixava. Bom, mas polícia que nha mãe tinha. Nha mãe cresceu na tudo esquina, mano. Ka ta nem um pan. Mas não, mas não. Graças a Deus, se me falou, educação que leva na casa que permitem a ser a ser thug. Yeah. Mas a zona também. A minha de Txadinha. Txadinha, há quem falou Txadinha, tá falou Txadinha, aqueles tempos, cheio de thugs, mas aquilo. Mas não, mas meu, me, me li um parte de Txadinha que que tinha, que que tinha thugs, minha Txadinha abaixo. Só tô, só tô é Sucupira. Na rotunda, Yeah. subir a bairro, farmácia, aqueles lados lá, mm Yeah, para lá que mora. Yeah. Na Txadinha abaixo, para aqueles lados lá que, que tinha thug, você E não que tem. Yeah. E, então que cria com aquela influência. Me era Txadinha bairro, entre Txadinha bairro. Bairro muito menos, que tinha thugs assim, Thugs, pô, yeah. fla, thugs era mais para riba. Então que cria com aquele, com aquela influência lá. Yeah. Nunca era E nunca thug, nunca não. tive medo, então, na sair na, na, na noite na Não, praia. Tem hoje o tem medo de sair na Não, noite. hoje eu não tenho um coche. Como é? Mas é mais pressão para morar. Eu tem teu tempo fora. Eu vou comer muito que ele ganha essa flow. A mim nunca sabe de de nunca tá flow com convicção realidade de limão que está. Mas aquele que ganha tá flow, tá ficou aquela pressão, você entende? Yo, toma cuidado, que você de noite, mas mais aquilo, e anda ficou aquele um de pressão assim para morar. Quem é que está ali que já sabe que está falando? Yeah. Não sabe por fé, né? Mas nunca dar abraço outro zero. Mas não, e nunca tive medo, sei não. Yeah. Zona de meu. E, e, e Portugal hoje, como é que está? Uh, ao que está na rua, tu és só português ou tu é cabo-verdiano? Não sei. Moça, não sei onde que mora. Na Ramaia, mano. A mim tá sei se ainda pensa só leixaria, grande. Ou não? E, a mim, pô, a minha venda esqueci isso só tuga, mano. É, mo, cabo-verdiano tudo lá, mano. Tu apanha um comboio, é crioulo, tu apanha um autocarro, é crioulo. Tudo lá, mano, tudo lá. Eu não estou conta Portugal, não. Ih, Eu não tô conta Portugal. E, Yeah, senti, senti o últimos tempos que estive lá, mano. Eu não Vai tô. Colombo. Fogo. Embaixada Cabo Verde lá Colombo. Vai, para brincadeira, não falo com Yeah. menina na crioulo, sim. Menina que atende, sim. Era o, Era um crioulo, sim. era o crioulo, não, não. Já gosto. Pronto. Não, graças a Deus. E já se surgem oportunidades para emigrar, é para emigrar. Bate uma jovem deve sair de terra, vai para lá, lá por outro vira. Claro. Porque tá, tipo, ali tem um... Ali Como tem- tem sustentabilidade, tranquilo. Na boa opinião, na boa visão. Ali tem oportunidades, mas é restrito, na minha opinião. Você entende? É, é restrito. É, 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 mas está claro, é, é conhecimento. Você entende? É bom conche. Yeah. Um conche falando de tal e tal outra experiência lá. O conche falando de tal e tal outra experiência lá. Você entende? Se eu conche ninguém, muita bota bem porta a porta. Igual bem tira tudo porta. Vou conche ninguém, ninguém concheu. Ele é conhecimento. Porque ele é minha opinião, minha visão, pode estar errado também. Yeah. Não será minha visão para morrer lá não está meio cassivo, você entende? Lá você sai, você mete um currículo, também um currículo amanhã eu só te chamar ali lá. Você entende? Yeah. Mas, tipo, não se fala em referência a Portugal, mas, tipo, ao que um rapporto na, a nível da Europa, Portugal é que está, que está aquela grande coisa hoje, sim, Não. em termos de um Não, lugar não, com bons... Tipo, Portugal nunca sei, mas ela está sente mais livre e tal, mas a hora que não há rapporto em termos de preço, por exemplo, de aluguer de casa, se São um puxar. absurdo. São um absurdo, são um Yeah. absurdo. E depois Mas- joga no aeroporto salário mínimo de Portugal e povo Por isso- vive lá, nunca sabe. Por isso, a altura só tem migra também. Bom, Yeah. chega dentro, essa forma, mas isso falar Portugal é porta de entrada também. Yeah. O Alco tem um argumento, o sprint, vamos Portugal também, que é aquela grande coisa, você entende? Yeah. Yeah. Yeah, Portugal já foi, já foi. Quando na Já altura foi. Cubaba, se calhar sabe melhor. Yeah, já foi, já foi. Negócio e nível de vida, nível de custo de vida está elevado. Aquele vídeo lá não ia fazer. Bom, aquele foi na Sintra. Usaram aquele cola bonita. Aquele foi Yeah. aquele que ele quisesse fez, né? Yeah, foi com Azul ele. Yeah. Cleão. Yeah, foi com ele. Foi aquela colaboração lá por acaso. Foi interessante. Foi bem recebido também. Yeah. Vocês veem a tropa e já não dura nisso. Não consta através de música também. Yeah. E, yeah. Bom, aquele vídeo lá agora tem uma história interessante. Igual, bom, aquela foi, que não, não consegui gravar, para foi a segunda tentativa. Ué. Aquele primeiro dia que não grava, não consegui. Chuva, beijo, mano. Ave Maria, saiu chuva no carreiro, foram grava na chuva. Brother, comer para comer a câmera. sabe? Não, yeah. Isso é foi bem lá de norte, vou estar na norte. Yeah. Yeah, É uma mesmo para aquele trabalho lá. Só para aquele trabalho lá. Ya, era uma kansera. Nu tinha ki deta, labanta, kel otu dia pa firma pamodi tempu ka djuda. Ma rezultadu final foi, foi fika interesanti. Não, é um, é um projeto bonito em termos musical também, só lá sabe. Yeah. E nós conseguimos fazer aquele encaixe assim interessante até. Pessoal, se nós conhecem aquela música que a Tara passa lá, aquele vídeo lá, é uma música que chama Azucrinã. Você encontra na. Esse, né? É assim? Azucrinã. Mais um termo fadigado que rapaz está trazendo a música. Eu, azucrinã. A mim também. A mim que sei, mano. Que linha que mesmo aquele termo lá. Mim que vem qual por acaso. Mas foi uma amiga de meu. A mim também, inspiração é aquela. A mim tá apanha coisas ali, lá, lá, lá. Da capta, da tenta criar música, né? Foi uma amiga de meu, eu gosto de falar aquela palavra lá. Porque azucrinã, isso, mas aqui não foi, pô. Azucrinango. Azucrinango é um tema interessante. Para mim, mim, sempre tinha na ideia de escrever algo do tipo de paz, bu paz interior. Música literária trata bu paz interior. Entende? A boa maioria está, está com o paz interior que você está. Yeah, que eu faria. Nada, você entende? E aquele conceito de música própria, aquele paz interior. Você é em paz com o bom, Yeah. Então eu sou aquele alguém que para azucrinou. Eu hoje sei que terá o passo e se Música. música. Yeah. E se não telefone, eu não vi uns fotos que eu fazia de antes, antes que eu fazia, isso não telefone. Yeah. Não se viu? Quero o passo que ali. Moço, cara um passo, mora. Acho que música com minha terra, que eu mora dessa minha terra ali também tá um passo. Ou não? Mas a música tá calmando teu. Então, se calhar, aquele, aquele parte ainda foi de retorno que música quer financeiramente, e sempre terá aquela parte espiritual, a parte que é aconchego, que tem dinheiro que te paga. Que tem dinheiro que te paga. Dinheiro que te paga. E mim nem que se pensa financeiramente, hoje em dia, nem que se pensa financeiramente. Se eu quiser, a mim se traz de fazer pessoas reconhecer, de fazer pessoas reconhecer aquele talento que mim tem, o que mim tá chamando tem. Você entende? Yeah. E aquilo é que se traz. E mim hoje em dia ainda pensa na, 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 num retorno financeiramente. Também tem visto, em tudo em trabalho não tem visto, está a sair em bolso, você entende? Nem visto naquilo que está fazendo, mas nunca que me pus por um quanto, por agora, nunca que me pus X, não, pois, aquele X não se apoia, não se pensamento também X. Yeah. Yeah. Nesse Minha, tempo- minha luta é reconhecimento. Reconhecimento. Yeah. E que reconhecimento é maior? Não. Reconhecimento é no contexto que está a falar. Mas só foi no contexto de pessoas, de valorização também. Yeah. E no sentido amplo também, de reconhecimento. É que o meu trabalho que é reconhecido, é reconhecido e me é grato. Tem pessoas que estão seguindo, que estão só à espera para lançar música. Yeah. E a mim é grato tudo isso, mas você pensa grande, você entende? Você pensa mais grande. Uau. E aquele reconhecimento lá que você falou. E mais grande. Que tem dinheiro que te paga, tipo. Porque tem dinheiro que está pago aquele reconhecimento lá. É que você faz um estátua na cheirinha. Eu vou ter a ver. Não, estátua é que é, é, Ou que ele é grande demais. Não, é que é grande demais. Está aqui o bem agora. Dá se copia. Se vira assim, não é na rotunda, se vira assim. Mas yeah, mim querer, mim quer trazer, mim querer mostrar pessoas de qualidade que mim temos, entende? Mais pessoas. Aquele que já entende, junto com aquele que entende, vão trazer mais pessoas para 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 sentir. Para amor hoje não está a fazer. Se antes está a fazer ele para amor, a mim hoje não está a fazer, está a fazer para amor e está a fazer ele para mim. A mim hoje não está a fazer só para mim. Primeiro está a fazer para mim, mas hoje está a fazer para o sentindo também. Yeah. Yeah. E hoje, antigamente eu até pensava naquele sentido lá. Yeah. A gente fazer show para fazer alguém sentir, coisa que quer transmite, mensagem que transmite, você entende? Por isso que, através da letra e melodias. A mim adora melodias. Uau. Para mim, melodias... Vou poder fazer alguém sentir com as letras, mas vou também poder fazer alguém sentir só com as melodias. Yeah, a minha sonoridade está trazendo sério. Uau. A você está falando no sentido romântico, no sentido de um valor interessante que você está querendo prega com música e você Yeah. para ter aquela energia positiva à volta. Mas botar uma geração atual, está voltar ao país ou está voltar mais para faz faz coisa assim, sem pensa, sem porque que necessariamente porque você está gasta seu tempo, por beleza, por criar um cena, uma ternura interessante com musicalidade, tem um brother lá que é um beat que a gente ele sabe. Oi! Pidos. Já foi. Chega pidos frases, lá eu sou cabeça uma. sabe. Não. Santa bate, vai trocou. Não, mim que estou a usar para aquele lado lá, mim tá chama tudo tem seu espaço, tudo tem seu lugar. Yeah. Ami também mi ta consumi tudo tipo de música, mano. Mas tudo tipo de música. Ami ta obi ku música ku dos letra, vibe. Só vibe, que essa fala duas coisas, mas mas tem seu espaço, tem seu lugar, você entende? Ami ta acredita mas tudo tem seu lugar. E tem lugar pa pa aquele que você fala ali também, pa leva tempo em beleza, bu música pa alguém apreciou ele no todo. Que ela também tem ouvintes para isso e tem ouvintes também só para vibe, só para tudo tem seu espaço. Yeah, mas que sabe, vou com um artista, vou criar uma obra, caralho. Certo, entende uma obra, uma arte, para brr, para pessoas desmerecer ele, para passar, Yeah. um clique, para cá, para cá. Eu nunca te entendo. É, É, compli não, é, é complicado. Eu entendo o que você fala, eu entendo Yeah. naquele sentido que você está falando, mas mesmo assim ainda continua a achar, mas tudo tem seu espaço, mas tudo tem seu, seus ouvintes. Yeah. É assim mesmo falou, meu ouvinte de tudo, a mim tem o meu ouvinte de que esse tipo de som, não é meu ouvinte também de um som que ainda fala, não, tinha que apreciar. Ele é música, tinha que apreciar, que ele é uma música, credo, com o pé, com a cabeça, com o tronco. Entendeu? Quando eu falo de música, tipo, atualmente, última semana, acontece CVMA, que é um evento que te premia músicas feito para cabo-verdianos, Yeah. ou na Cabo Verde. Não sei qual que é a visão com esse evento. Se tem uma missão, por exemplo, de um projeto de boa lá está ser nomeado. Se bate algum projeto que eu faço na passar, uma merece está lá que está e o que te entende qual que é a avaliação para que requisito. Qual que é a visão sobre isso? E a mim CVMA desde que por si, fica contente. Fica contente para morrer. Uma cena que te premia, que te valoriza artista. Você entende? Vou ganhar um prêmio para morrer o trabalho que vou fazer, público que vota na boa. Você entende? Se público vota na boa, para morrer, vou merecer. Que assim, a mim nunca tem um visão distorcido nem contra CVMA. A mim, para mais não ouvir opiniões de pessoas, bom, nada que é perfeito também. No mundo nada que é perfeito. Eu nunca consigo agradar a tudo alguém, quer saber? Mas a mim tem uma visão positiva de CVMA. E, bah, a mim, simples fato de um premiação para aquele que bobo tá fazer, para mim é grande coisa, você entende? E vou te perguntando se não tá chama uma, se um dia fazer uma música que merecia estar lá, né? Não se trabalha para isso. Yeah. Mi não sei nem a trajetória. E você trabalha para isso, para ele que também aquele reconhecimento, para ser reconhecido, assim mesmo? Yeah. Yeah. Yeah, mas tipo, tem coisas que é incompreensível. Tem subjetividade na escolha. Por exemplo, tem música, por exemplo, que eu estou a falar, música lindo, eu, que ele merece algo, merece ser entre os melhores. Mas de repente tem um evento que se calhar que tobe ou que te deixa passa ou te merece outro. Te desvaloriza alguns. Yeah, então é tipo que aquele cena tá acaba porque tem conflito, querendo ou não. Sabe? Bom, como artista, claro que crente naquela parte que é normal, não te percebe, mas tem um. Não, nem que a questão de que crê entra na conflito, não. É que a mim tá, é aquele cena que não tá, nunca te consigo agradar a tudo alguém. Mano. E ali tem entra um outro ponto que mim tá, mas devia tinha mais eventos para premiação de músicas de Cabo Verde. Mas aqui não tem, aqui nunca tem concorrência. Aqui nunca tem concorrência, tem teu crítica, mano. Tem teu crítica também. E mim não tá, mas não devia tinha mais eventos do tipo. Yeah. Mais entidades a criar algo do tipo, tipo o Cabo Verde Music Awards. Principalmente na rap crioulo, se fazia falta demais. Yeah, para ter um só para rap, né? Fazia falta demais. Mas às vezes você está entendendo também, você entende? Yeah. Pessoal, não sei com o sim, eu nem sei raporta quem que se aquele brother que está ali na frente. Edson, que é o nome também, né? Cabo Verde está com calor, goia, mano. Yeah, se me afronta com calor, mano. Yeah, por causa o calor já começa também, já começa a invadir, street. Se você flow, não te agradece mesmo a passagem para ali. Mim que te agradeço. Não pode falar mil e outros assuntos e se não aborda todo o tema que você lança. É para trazer no cachupa logo ser. Me lembra, vou fazer um tipo um biografia lá no YouTube. Bom, me canto um já ah, vê, mano. Já, tu, vou falar em a trajetória, acho que no canto minuto. Foi uns 5, menos 3, 4. Yeah, uns 5 minutos para aí. 7, yeah. Yeah. Yeah, um não, gente, mas deve fazer bala, porque dia te acompanha o processo do trabalho, você entende? 10 em primeiro mixtape, eu falo, 10 em primeiro mixtape. Quero, fica bem bonito, bonito. Yeah, mas aquele, porque tem pessoas que ki bu ta xinti ma sa ta faze algu, bu sa Yeah. ntende? I alvês bu ta bu ta ta parse ma bu sta bo sô ô na un luta bo sô i sô bo ningen ka sa ta nota-u. Mas ten algen ki ta ki ta nota i pesoas más sensível ta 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 da atenson, ba ta ntende? Agora kel abrangênsia, kel popularidadi alvês eh ten si ténpu pa kontise, ten si momentu, ma ninhun prusésu ku faze desdi bu inísiu até oji é ka en vãu. Não. Sa ntende? Akredita ma óras ku ben subi un palku, un Gamboa, pur izénplu, ku sta li la ku minis di Butxadinha la, tudu ta kanta bu múzika, bu sa persebe? E ta kontise, bu ta bu ta odja pa tras bu ta fla, fogu, é é é meresidor Yeah. bu sta na kel palku li, bu sa ntende? Merese sta na kel i otus más. Nton, purki bu ten un bagaji, bu ten un trabadju pa tal. Exato. E alvês, na mundu di múzika, é un múzika alvês ki falta. Un múzika, bu ta faze un múzika. Pa... Hoje, múzika atual é un múzika. Bu ka meste kanta, faze álbum. Você entende? Kel-li é raporta. É, é ka Exatamente, nesesário fazer exatamente. um álbum de 20, 10 múzika. Você entende? Yeah. Alvês, un úniku múzika ta trau di merda. É suficiente pa. Não, não, não. Num bom crioulo ta trau di merda. Só que nós, nós, Exatamente. nós, nós, nós público, eh, nós, nós região é, é pequenote alvez, até. Por exemplo, comparando com o mercado brasileiro, um outro mercado. E nós alvez não até explora o mercado que não se não nos está a assim. Cabo Verde, ok. Crioulo, ok. É um mercado interessante, importante, porque é no, nossa raiz. Mas se não reporta, bom, tem bilhões de pessoas no mundo, mano. Você entende? Música que tem fronteira, se mata claro. Nos mercado mas que nós temos que trabalhar mais também. Yeah. Tá exigindo Yeah. trabalho mais, hein? Cada vez mais está surgindo um e outro, cada vez mais talento e mais está posiciona de forma interessante, incrível até. Precisa flow. Nessa parte da indústria musical, quem que tem com timidez, cara tá safa, mano. Cata safa, cata safa. Eu tenho que ser atrevido, tenho que ser um Jorge Faneira, vem fazer um curso comigo, vou ali para o mundo, para não pôr esse chega milhão. Preci. Ah, bom, agora, enquanto enquanto vem, Kelly Marquês está anda de um lado, agora na barra assim. Cata safa, brother. Por acaso, por acaso, você entende os punchline. Yo, é sério, Yeah. no mundo atual, se, que, tipo, que, eu, é lindo fazer esse tipo de trabalho, é interessante. Tipo, pessoas têm que estar sentindo para aquela, mas se a porta cá está, não está perdido, não está teve uma geração perdida, então você tem que perder também para ficar uma mostrador para alguém não mano. às vezes. Yeah. Você entende? Yeah. Mas tranquilo, se vai Yeah, já pegar. aprendi eu com, com isso, já aprendi eu com isso e se uma flor maturidade, eu gosto de ainda pensa diferente, bem. Yeah. Então, então desejo sucesso no processo, ainda vou ter algo mais para conquista, mano. Obrigado, amigo, te agradeço. Yeah. A oportunidade de estar ali mais um mês. E Porta aberta. Sempre tive na trajetória, mano. Aquele, aquele. Se eu tenho alguma coisa que eu queria falar, está à vontade, mano. Eu sou bem esta pessoa que sabe, amigo, esse ciber nigga. Clandestino Music. Yeah, para quem é que conhece, vai checar quem é trabalho, está no YouTube. No cabo de lança novo single Stango. Yeah, mano, eu tive o prazer de hoje. É nóis. Yeah, é nóis, mano. Obrigado por oportunidade de estar ali. Yeah. Yeah. Não, para nós é, é, não te agradece mesmo bastante por estar ali. Sair lá de Portugal para bem Tarrafal, para não participar na porra, sabe? É para qualquer um. Então, nós valoriza esse, esse, esse processo, pessoal. Nós valoriza cada detalhe que Yeah. acontece, porque é por amor que a pessoa está fazendo esse tipo de, de gesto ali, até. Então, não valoriza. E obrigado, Cibi, continua no processo. Nós que está na casa, que está hoje, nós suporta. Nós Obrigado, nós amigo. vai para Dal Boy. É que sempre o nosso canal assim que chama, né? Dale boy, yeah. Yeah, nós, nós pai que esse trabalho últimos que faz, que eles tango está na Atlântica. Está na Atlântica, yeah. Yeah, então é isso, mano. One Love. É nóis.